Ngendi pusaka mahutama? Ngendi pusaka panjenengané? Natang kasidan juga. Omong cucian sira kembalian atur. Mangké. Otak sakuih bala mancing. Bala sikata sedaya. Rebut yayane ikawisésan sira balian batu. Menawa natan mawelaga. Sangapa, sangapa yayane sira kembalian batu. Yang, yang Betari sih lawan aku. Jegég kita manusa. Wateking titya dinawa tinembah lawan sira kembalian batu. Luwes melayu pun sira. Abdinian kumangke beberaya. Angining setrenggo sira biang putu yata kaminanan. Lamakana kasidan. Marek agenda wirasa yata luwih kayangake. Iya, iya. Yayi Setrika, Hyang Putu Bekalananda. Merangki Déwa. Perek-perek dening sira Rama ya kaka luwih kayuwati. Sira Hyang Putu Yayi. Adya karya. Adya karma kakantu beprayang lauk-lauk mula. Ang lebar. Maka ya kandila Yayi. Lah pada agi-agi begini Yayi. Sira Rama ya kakuahan kakena lesepan. Sira. Agung Yai. Luhur Aji Sang Hyang Geger Mayang. Déwa. Oh, kanca sayang pinan. Anti-anti lemijil silem. Sitrinto ya. Apa dia? Bosong tabiat. Bosong tawit sira biang putu arep lawan sira kakang. Wakajang punapa? Wakajang punapa kakanda lenggana, Yai? Apa menang anu payu? Anu satu, angawe sira kakanda kodol. Iya, iya. Kelilu di tuas ramaya kaki. Ini kasih tadi kepada keluarga kaki. Ya, cuma bener kayu sojati. Pramanti ritual siramaya kaki. Apa kena manusia dusta durjana. Aduh, kene marwanda di kana wis mati. Yayu tansah wipraya menjaya pun siramaya kaki. Apa mawedian ana wong manusa wani angusak-asik di kanang wismani, Paduka? Apa menawa sira Paduka gawe luar di kanang? Angawe seluwir di kanang para narasingha prata kabeh. Angawe lenggana rijang Paduka. Maris, maris. Ana bakal kuda mati adin sira. Rapan menjelakan tanah kegelarannya. Duwe kaya, kaya ngapa menawa? Sira akan bukti bakti kelawan Sri Rama ya kakek. Wonten mangkana luwih kadi saja. Lumaris, lumaris, Pakitan. Sira Rama ya kakek ngadeg ring gunang Bagaskara. Apa daya tebiakku sampun magelaraken di kanan. Alam sweta kawisesan. Aweh wara nugraha rawan Sri Hyang Maha. Ingaran aku ngarani Sang Hyang Ajian Berawa Paksa Natamansi. Sang Hyang Angkus Prana ngrangsuk mrikanang lan wesandani. Sang Hyang Angkus Jagat ngrangsuk mrikanang daging. Sang Hyang Triya Dasa Saksi ngrangsuk mrikanang swadwarangga. Apa aku ngarani Sang Hyang Mohini Atarasi? Mati! Metu Sang Durga Madeg mrikanang kiwa tengen. Mangkana juga metu. Metu Sang Hyang Durga Lawian mrikanang tangan. Metu juga Sang Hyang Durga Keling ngrangsuk ikanang Siwa Dharma. Menawi aku Sang Hyang Durga Kala Wisesa Nata. Iri mangkana. Kala Butari, Durga Butari, Durga Butari kon maring awak. Ngajak baku mrikanang bebaturan. Ngayem aku ring diri sing ngaku birawi. Oh, sira siji aku ngarani Sang Hyang Maha Kali. Oh, sira loro aku ngarani Sang Hyang Dwi Kala. Oh, sira tri aku ngarani Sang Hyang Tiga Sakti. Oh, sira papat aku ngarani Sang Hyang Catur. Oh, sira lima aku ngarani Sang Hyang Pancasila. Oh, sira nenem aku ngarani Sang Hyang Sanga. Oh, sira pitu aku ngarani Sang Hyang Sapta. Oh, sira 17 aku ngarani Sang Hyang Asta. Oh, sira siwa aku ngarani Sang Hyang Nawageni. Oh, sira 10 aku ngarani Sang Hyang Desti. Dewa! Lah, pada enak. Guna juga ngarapan kanang Wisnu. Aduh, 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 kerawan sakti. Iya, iya. Dewa Lucana kita. Tonton, tonton, sira Rama yang kata. Oh, tindak, tindak lampah. Luwih yata. Luwih yata. Kapan aku juga bawakan. Sampun sira keparian matur. Wénten pustaka. Ajenenganing Gunung Semara para dinaji. Ayo tansah. Kinaran taka yang tetap kinaran. Apa luwih kawisésaku? Ayo tansah aji bintang tanu ya. Merangkir. Yang kanuang wibraya, anyentokaken kanang kawisésan. Natan mawuti tung sira keparian. Samangkana saktiku setring kubiang putu. Ayo tansah. Inggih. Samangkana Yai, lapang dikadani. Amolahaken tenang ketahuan. Awan. Aduh, dali, Yai. Papaling, papaling, kakanca. Yai, Yai Setrungku sayang. Lawan mangkin lampah Surabaya. Nibraya jumujunganing kunang bagian. Anurit sawidangan jagat mriki. Menawa anu duratmata, durcana, nibraya mencana karangan, pepareng, pepareng pinani kiai. Dewa, los madenang lumaret, lumaret, jung-jung merekanan. Segera.